Бикбулат авылында ғүмер кисереүсе ҡәҙерле һылыу апай Алһыу Әхмәдулла ҡыҙы Ҡәҙерғолованы матур ғүмер байрамы менән яҡындары тәбрикләй. Ошо көндәрҙә беҙҙең ҡәҙерле туғаныбыҙға 50 йәш тула, тип яҙалар беҙгә юбилярҙың яҡындары. Алһыу туғаныбыҙ 1989 йылда Салауат ҡалаһында медучилищела фельдшер-акушер һөнәренә уҡып сыҡҡандан алып, бына 30 йыл инде Бикбулат авылында фельдшер булып эшләп йөрөй. Кейәүебеҙ Хәбир Хәкимйән улы менән бергә йәшәүҙәренә лә быйыл 30 йыл. Улар өс бала тәрбиәләп үҫтерҙеләр. Ҙур ҡыҙҙары Венера ошо уҡ ауылда йәшәй. Ул да әсәһе кеүек үк Салауат медколледжын тамамланы. Кейәүе Артур менән Аделина исемле ҡыҙ үҫтерәләр. Улдары Хәниф Башҡорт дәүләт университетында геолог һөнәренә уҡый, быйыл магистратура тамамлай. Ә бәләкәй ҡыҙҙары Ильвина бишенсе класты тамамланы. Алһыу туғаныбыҙ үҙ һөнәрен яратып башҡарыусы, тәүлектең ниндәй ваҡытында мөрәжәғәт итһәләр ҙә ярҙамға килеүсе изгелекле кеше. Уны олоһо ла, кесеһе лә ихтирам итә. Ҡәҙерле һеңлебеҙ, апайым, һине юбилейың менән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Киләсәк көндәрең яҡты, аяҙ, шатлыҡ-һөйөнөстәргә бай булһын. Яҡындарыңдың, балаларыңдың изгелектәрен, терәген тойоп, оҙон, бәхетле ғүмер кисерергә яҙһын. Сабыр ҙа һин, ябай, кешелекле, ҡылған эшең бары изгелек. Шатлыҡтарҙа үтһен һинең көндәр, бәхеттәрең булһын ғүмерлек. Хоҙай һиңә сәләмәтлек бирһен. Беҙҙән һиңә яҡты теләктәр, балҡып торған йөҙҙәреңде күреп, ҡыуанһындар беҙҙең йөрәктәр. Йөрәк түренән сыҡҡан иң изге теләктәрен йырға ҡушып юллайҙар һеҙҙең апайҙарығыҙ Фәүзиә, Зөлхиә, Миләүшә, һеңлегеҙ Рәүфә, еҙнәйҙәрегеҙ Хәлил, Шамил, Флүр, кейәүегеҙ Вәғиз. Беҙ бит бер ҡарында яралғанбыҙ, Ата-әсә наҙын күргәнбеҙ. Бер икмәкте бүлеп ашағанбыҙ, Бергә илап, бергә көлгәнбеҙ. Бер туғандар бит беҙ бер оянан, Бер-бер артлы осоп сыҡҡанбыҙ. Ҡайғыларҙы бергә уртаҡлашып, Шатлыҡтарҙы бергә тойғанбыҙ. Бер туғандар бит беҙ бер оянан, Бер-бер артлы осоп сыҡҡанбыҙ. Ҡайғыларҙы бергә уртаҡлашып, Шатлыҡтарҙы бергә тойғанбыҙ. Бер туғаның өсөн йән атыуы Кәмһенеү тип уйлай ҡайһылар. Юғалтмайыҡ зинһар туғандарҙы, Бынан да ҙур ниндәй ҡайғы бар? Бер туғандар бит беҙ бер оянан, Бер-бер артлы осоп сыҡҡанбыҙ. Ҡайғыларҙы бергә уртаҡлашып, Шатлыҡтарҙы бергә бергә.